A Melounen. Ja, déi bréngen esou vill laang Meloun, gell? Ech Okay, kucken de och. Sir ass erëm bei de Leederen. Okay, Ech dann ech halen loossen. dervun of, dass en déi gemaach kritt. Okay, Wéi déi, welch Leederen? déi, déi kommen, hie klëmmt de Bierg erop. Ass dat normal? Nee, eigentlech net, da loosse mol gewäerden. Guer näischt. Tja, ech si sou gewinnt, dass et, dass et ëmmer Sonnden ass, wa mer esou eppes maachen, an elo ass Samschden an da sou, ah yes! Bon, ech liiten hei mol nach ganz e bësse méi aus. Okay, en ass elo esou gutt wéi um Bierg uewen. Bon, do sinn e puer Feiler an TNT, mee näischt wat elo wierklech vill, wat em vill bréngt. Okay. Bon, ech probéieren dann hei mol. Nee, hie baut sech eriwwer bei d'Labyrinth. Ah, da schéiss en of. Et ass elo wichteg, dass déi, si däerfen net bis heihi kommen. Ok, ech hu 54 Diamanten, 51 Eisen. Ok, dat geet jo, elo stierf nëmmen net. Nee, ech hunn schonn an den an d'Këscht Ok, gemaach. gutt, gutt, wonnerbar. An extrem vill Feiler. Lo haalt si dervun of, dass se d'Leeder man an dass se hei iwwer d'Bréck bei d'Labyrinth kommen. Wou, wou bass du? Ech sinn am Labyrinth. Oder Nee, wou den, mengst du? also de Mister Two Faces. Ja, de Third ass do hannendrun. Okay. Also, probéier se ofzehalen do d'Bréck ze bauen, dat ass elo wichteg. An natierlech och, dass se bei d'Leaderen déi Woll net kréien. Okay, Okay. ech si lo mol bei der Woll hei am Labyrinth. Wéi, bass de am Labyrinth? Bei Si der bei Woll? der Woll hanne, ja. Putain. Jo, de Third ass erëm e Stéck zeréckgelaf. Ja, dat ass gutt. Hunn ech och net all ze vill Zidderen, mee se sech déi kréie fir nees zeréck ze kommen. Ech maache mer hei mol eng Lieders Rüstung. A wat, wat, wat ass nach alles? Wat kënne mer elo nach elo man? Oder siche goen? Eng einfach hält si bei de Leederen. Ah, ech hat schonn déi ganz Zäit eng Lieders Rüstung un, okay. Ech hat vergiess auszedoen. Ah, ech schéissen einfach mol e puer Feiler op Also hiert si Haus. däerfen net eben bei de Leaderen dat kréien an kuckt dass si net hei bei der Bréck eriwwer kommen, dass ech elo ouni beschoss Oh, de ze Crispy kënnt elo op dat Haus do uewen. Normalerweis. Also ech, oh ja. Schéiss op en. An de Luxilux kënnt och elo. Ja, Luxilux hunn ech gesinn. Ei. Shit, nee, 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 ech brauch Schäiss, ech brauch Schäiss. Ah, Nee. shit! Fuck. Das ist déi Plaz, wou ech all Kéiers Schäiss bauen. Egal, mir hunn nach genuch Zäit. Huel, wëlls net eng Liedersrüstung direkt mathuelen? Ech, et huet kee Wäert dran ze goen, et ass ze riskant. Do hannen, do ass Lieder op der anerer Säit, da kann ech déi huelen. Op de Luxiux, dohannen um Eck. Dohannen ass de Third. Ech schéissen op de Third. Probéier du de Luxilux hei ze Ja, halen, okay? ja. Hie leeft erëm e Stéck Yes, zréck. okay, Ja, gehinnt, nice. gehinnt. Ech hun hei mäi Spawn gesat. Gutt Idee. Oh, sinn allen 3 hei, sinn allen 3 hei. Oh. Op de Third. Dat ass am wichtegsten, dass mer op de Third ginn. Crispy ass och do. Probéier du de Crispy ze huelen an ech probéieren de Third. Crispy ass nach ënnert deene Maueren do. Oh, de Third schéisst elo op mech. An e gëtt vun engem Skelett och nach ofgetraff. Ja, nice, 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 nice. Crispy ass och do. Crispy op der selwechter Héicht. Oh yes, e gëtt elo vun engem Skelett ofgetraff. An den Sir ass och erëm do. Sinn si schon am Gaang d'Bréck ze maachen oder? Nee, nee, nee. Nee, Relax. si mer net bei de Leaderen. Hues, an du hues dat mat de Leadere scho gemaach oder wéi? Ja, ja, dat hat ech direkt am Ufank gemaach. Dat war eben meng Taktik. So, Okay, wou bass de? Ech hunn der 6 Feiler, gëtt héich fir eng Këscht. Oh fuck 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 fuck, ech si vun engem Skelett ofgetraff Ah ginn. shit, ech hunn näischt z'iessen hei. Okay, dann huelen ech nach den heiten Apel. Hoffen mer einfach, dass et elo klappt. So, dann maan ech an déi Plaz wou ech alt héiers Schäiss bauen. Ech bauen nees Schäiss. Nee, pass op, pass op, pass op. Oh Lux, Lux ass uewen. Ah, do gëtt et der net! Gutt. Ech mengen, ah, okay, Nice. se war mäi Feeler, ech hat mech falsch gedréint. Das gar Sinn an der Këscht dohannen nach Feiler? Also hei ganz hannen op der aner Säit vun der Bréck si masseg Feiler. Ah, mir hunn do nach genuch, déck gutt. Third leeft dohannen. Okay, hie kënnt elo op d'Bréck. Mär mussen hien ofhalen. Yes. Ja, propper. Okay. Oh, den de Crispy ass erëm donen. Op hien. Shit, luet net séier genuch bei mir. Fuck. Musse si iwwerhaupt duerchlafen? Fuck, fuck, fuck. Musse si duerchlafe fir bei d'Leeder ze kommen? Oh ja, si mussen do duerch. Dat heescht, do hu mer en iwwelst grousse Virdeel, well mär kënne si einfach emol déck krass nerven. Weess de, si, si kënnen praktesch net dohinner kommen. Wann der wëllt, kënnt der do eben och nach eng Oh, Kanoun et sinn eng bauen. TNT-Kanoun gebaut doiwwer. Ah, pass Wouhinner? op, dat. Uewen op der Buerg. Wéi uewen op der Buerg? Bei hinnen. Ah, pass op, Oh dass shit, se äert shit, Bett do ass net voll. ofschéissen. Oh fuck, hei ass e risegt Lach. Dir kënnt Kei och maachen. eben do bei d'Leederen eng Kanoun bauen, gell, fir Waart déi mol, ech hunn eng aner Idee. ofzeschéissen. Ech Kei hu keng maachen, Ahnung wéi kei d'Kanoun maachen baut. eis Fuck, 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 Base. fuck! Fuck, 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 ech huele mol d'Woll mat an ech maan eng Base zu Janescht hinner. Okay. Looss dat eent Bett awer, ah, obwuel, nee, kanns Ja, du nee, schon ech. hei gesat. Fuck, Mann, fuck, ey. Ass kee Problem. Hues de hei geschlof? Nee. Ja, dach, dach. Mee et war einfach saudomm vu mir. Ech stoung do uewen an sinn nemmi erofkomm. Kee Problem. Ech maan eis Base einfach anzwousch wou si net kënnen ofschéissen. Okay. D'Woll ass sécher. Kanns du nach zwou Këschte maan oder sou? Këschten? Ech hu keen Holz. Normalerweis ass et an der Këscht, äh, an, Ah, jo, an dann, der Këscht. da maan Wann ech ech nach. schnell ieren. No, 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 Zombie, Zombie, Zombie. Et huet am Fong guer kee Wäert, wat si do maache, gell? Nein, net wierklech. Oder nee, waart mol, kanns du, kanns du probéieren, déi Base hei, weess, gesäis du, wou ech sinn? Äh, jo, do. Maja, kanns du probéieren, déi Base hei auszebauen, alles dohinner maachen Okay, an jo. och e Bett, Maan gréisstendeels e ech. Bett. Dat ass wierklech wichteg, dass do e Bett steet an dann, an dass mer dann, an ech probéieren dann, si mat engem Bou ofzeschéissen. Wéi gesot, kuckt eventuell eng TNT-Kanun ze bauen an hir Leaderen ofzeschéissen. Oh, dat wär eng genial Idee. Soen ech scho säit enger hallwer Stonn. Tut mir leed. Dofir bass du jo d'Eise siche gaang eigentlech. Ja. Also da ass och Fakelen dann dran, oder hues de der schonn dra gesat? Ech hunn eng dra gesat, jo. Okay, an dann, warte mol, ech penne mol hei dran. Okay. Ah shit, lo hunn ech Fuck, de Third ass eriwwer, de Third ass op der Bréck. Mir mussen, komm, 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 komm. Komm, schéiss op en, schéiss op en. Ech probéieren vu méi no. Ja, nice, nice, nice. Fuck, fuck, fuck. Ass glat. Haten nach zwou Minutte bei der Bréck. Ja, en ass, en ass futti. Okay, gutt. Elo kee Schäiss bauen, hu mer gewonnen. Ah, der Bascht, also mee setz dech net ënner Drock. Okay, wéi wäit bass de? Ech? Brauchs de Hëllef? Nee, nee. Ech kinnt der souwisou net hëllefen. Ech hunn nach e puer Meter. Okay, ech sinn eraus, mir sinn se. Yes, nice, nice, nice. Maach vläit eng an eng Këscht, wou s du Ja, ech hunn eng hei an d'Këscht gemaach. Ass et sécher fir Dat probéieren hei nach ëmmer mat TNT alles Ass et op eis sécher ze iwwer schéissen. d'Bréck ze kommen? Ja, ah nee, also wéi, ech weess et net, ech. Ech, du hues jo gesot, ech sinn ënnerwee. Na wat, komm mer bauen zou do. Voilà, wat sinn ech elo hei drop? Ok, eis Base ass elo zu Also iwwert de okay. Leedere sécher? Äh, jo, de Moment jo. Si probéieren hei einfach déi komesch äh, Oh, eis al Scheiss. Base. Fuck. Ech sinn elo déck erschreckt, dass du hei, well ech hu geduet du wäers an der anerer Ekipp. Ja, eis Base ass elo, hues de gesi wou eis Base elo ass? Een huet eng eege gebaut. Sou, gitt dir Oh hei fuck. alleng eens oder? Moment, oh Mister Two-Face, hëlles de mer nach alles hei erauszehuelen? Jo. Ass net vill, nee. Fuck! Shit, pass op, oh merci, hunn hei alles freck gemaach. Ja, nee, do Fuck, ass huel awer. einfach alles mat, huel einfach alles mat. Ja, alles ass. Wou ass eis nei Base? Ganz no, mee awer ganz sécher. Pass op, pass op, ze schéissen. Dat heescht wou? Oh shit, halt Wart, komm heiner, komm, komm mat mer, komm mat mer. Do dran, okay. Ech hunn d'Heiner gemaach, well, keng Ahnung, weess de, déi kënne praktesch keng Bommen heihinner man, also keng. Hu mer Lieder oder sou hei? Ja. Dat, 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 dat. Wat brauche mer elo nach? Näischt méi. Ech gi soen, da bau elo hei mol eng TNT. Pass ëmmer een hei op dobaussen. Wa mol, mir kinnten och nach, wa, no, no dohinner musse mer am Fong net méi goen. Wa mol, wat. Do sinn nach Fakelen. Third leeft erëm eriwwer, Third leeft erëm eriwwer. Ech hunn nämlech keng Fakele méi. Third ass op der Bréck. Huet ee vun iech Iessen? Ech hu 6 Brout an der ongekachten Fleesch. De Third ass iwwer d'Bréck. Fuck, wéi huet en se scho gebaut? Ja, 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 mir musse schnell eng Bau eppes baue fir eriwwer ze kommen erëm zréck. Ok. Ma wat solle mer maachen? Solle mer probéieren hir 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 Leaderen do futti ze man? Kanns de maachen, ja. Ech hat souguer schon op enger Plaz e bëssen aus. Ech brauch Iessen onbedingt. Awer waart mol, ech hu selwer näischt, deet mer leed. Meng Meloune si iergendwéi verschwonnen. Sinn nach ëmmer net weiderkomm bei de Leadern. Ja, nice, dat war. Nice. Kuck, hei hat ech schonn eng Arcane. Ja, ech weess, ech hunn dat gesinn. Ähm, fuck, d'Eisen ass fort. An d'Diamanten. Oder huet een déi vun Iech? Huet Also ech hunn hei ech. Diamanten hunn ech an d'Këscht gemaach am Fong. Jo, maan eng Këscht, muss nach kuerz Kann net fort. sinn. Ja, ech kommen. Hä, wou sinn d'Diamanten hin? Et si keng Diamante méi do. Dann net nach an der anerer Basis an der Këscht. Nee, déi ass net méi do. Mee ech hunn déi honnertprozenteg erausgeholl virdrun an et ass elo keng méi hei. Also ech ka keng Gold hu well ech war net hei. Oder et hat iergendeens am Inventar nees e bëssen an ass ofgekraazt. Ah shit, geil, mir hu keen Eise méi. Mir hu der nach ëmmer keng Eemere gemaach. Ja, mee mir hu keen Eisen, ech konnt guer näischt. Dofir bass de Eise siche gaangen. Nee, et ass egal, komm, mir soe se. Mee ech war mer sécher, dass se an der an der Chest do wären. Mir leed. Hei ass nach Brout, wann s du Brout brauchs, eppes ze Ah, ech iessen. brauch onbedéngt, well ech hunn nëmmen nach Awer 3 just Dénger. just zwee, ech hunn der och elo nach. Hunn ech bal Wasser, mech einfach gläich ëmzebréngen. Hues du Holz? 3 Stéck. Ok, lafen ech an bei d'Beem. Fuck, wou ass nach Eisen? Pass, looss emol dat wichteg, pass bei de Leaderen op. Si däerfen déi net maachen. Ok, kanns, kanns du vläit dann probéieren nach Eisen ze kréien oder wat mëss du grad? Wat Ech probéiers siche du mol grad? verzweifelt no Holz an dann krazen ech gläich mol of, well ech erhéngeren. Da kraz ech mol of. Mee Huet. dofir kucken ech emol hei op déi aner Säit ze kommen, wéi se mer dann eng Saachen an eng Këscht ze maachen. Fuck, elo hu mer scho rëm ee manner. Oh, ass egal, mir hunn esou gutt wéi gewonnen. Fir déi éischt ze huelen, dat dauert 10 Minutten. Also ech weess net wou de Luxilux ass. Haaptsaach si kréien hei déi zweet net, déi drëtt wäerten se och kaum kréien, wann net een dat stonnelaang trainéiert huet. Fuck man, mir hu keen Eisen méi, ech verstinn dat net. Ech hoffen de Mister Two Dann Faces has du huet schon et. deen hei ënnen ofgebaut? Nee. Kanns du jo huelen, dat ass jo séier gemaach. Wou ass deen? Ech weess net. Einfach do do riit ënnert der ongeféier, do wou déi Dénger Redstone Dénger eriwwer kommen, deen ebe hinnen ebe gesprengt Nee ass. mee, ah do jo. Oh fuck, hei ass och TNT, ech war elo déck erschreckt. Ah dee kanns de nach ofbauen dann hu mer en. Ech gesinn zwar elo mol keen awer hinnen am Ok, ech si rem do. Ok, kanns du eng Kéier kucken obs wierklech näischt am Inventar hues, nëmmen zur Sécherheet, also wéi Eisen oder Diamanten. Ech, ne, ech hu näischt. Verdammt. Da sinn déi verschwonnen. Ok, den den de Third oder sou ass erëm hei. Ah nee, war mol, ja dach, dat ass de Third. Wat hunn ech dann ëmmer da gemaach? Jo, ech hunn natierlech vergiss meng Rüstung auszedinn. De Third ass erëm, geet erëm uewen hinner. Fuck, fuck, fuck. Ja, Kënnt warte, Dir mer, ech. kënnt Dir mer hëllefe kommen? Ja, Moment, ja. Ass hien op der Bréck schonn? Wéi? Ech mengen Wo hien ass ass elo op der Bréck. Ne, ech gesinn hie guer net. E war awer, oder e geet an ënnen hinner. Ech weess et net, gell. Meng Maus déi sackt zwar haut e Dach, hien bëssen. ass mengen ech dohannen. Ja, dach, hien ass Ja, dohannen. dach, do ass en. Fuck man, ech gi léiwer meng Saachen zeréck. Kanns du nach, du hues näischt Seltenes am Inventar, gell? Ne. Géi dohannen hinner an da probéiers de esou einfach ze kréien. Ech gi mol nach d'Eisen hei aschmëlzen. Fuck, ech hu keen Hol, äh, keen, keng Kuel, ah. An dann maa mer eng Bomm heihinner, fir dass si déi Leaderen do, fir dass dat méi schwéier gëtt fir si. Ass ee vun hinnen hei oder? Jo, do hannendrun sëtzt een. Déi muss mëttlerweil nees Eisen. Ech maan dat elo, ech ginn alles zeréck drun an aschmëlzen an esou. Da ginn ech dem Mister Two Faces hëllefen. Ja. Ech ginn dann alt déi éischt Voll sichen, dann hu mer gewonnen. Ass ja schnell gaang. Mhm. Ah, mir hunn awer zimmlech gutt mat zesumme geschafft. Ja. Mat denge Virbereedungen. Ech brauch eng eise Pickaxe. Bon, misst obwuel, ja nee, ech kann och eng stengen huelen. Ah, du kanns awer heihinner kommen, da kanns du der eng man. Arx huet sech ganz zougebaut, ech kréien se net méi. Egal, mee spéitstens wann hien am Labyrinth ass, wäerte mer e kréien. Wat brauch ech nach? Ja, Iessen, Iessen, Iessen. Ech ginn nach Iesse sichen. Bon, do iwwer an der Këscht op beim Labyrinth ass och nach masseg Weess dran, also bal e Stack mengen ech. Obwuel, nee, ech hat ech hat awer geholl. Ah, géi sichen, dat ass besser. Mir net zoufälleg nach iergendwéi Bone Meal? Has de bei de Plantagen dee ganz geholl oder? Plantagen? Do Bei si de jo Bone 3 Meal. Stacks Ja, Bone. Soul ass erofgefall. Gutt, nice. Ech huelen deen dann. Weess de wéi eng ech mengen? Déi, déi ganz, déi alleréischt, oder? Jap, do am Haus niewendrun an der Chest sinn 3 Stacks Bone Meal, wann nach keen déi geholl huet. Ech mengen ech weess och wou d'Diamante kéinte sinn, wann se net despawned sinn. Wéi dann? Bass de gestuerwen mat den Diamanten oder? Ma et ka sinn dass se, wou se mech mat der TNT-Kanoun beschoss hunn, dass se do uewen leie bliwwe sinn. Ech fannen se net. Bone Meal. Wou ass de Bone Meal? Wéi, oder mengs de net dat dat Gewächshaus ganz am Ufank oder mengs du sech anescht? Nee, dat ganz am Ufank. Ah, wéi? Wéi, wou wou et am Fong, wou s de erofspréngs an da gesäis de direkt dat Gewächshaus. Oder hannert der Plantage. Ech bauen da grad Schäiss, well ruckelt nees een hei dat Waasser net ewechgeholl huet. Ass alles voll. Scheiß drop. Ah, hei dran, dat hat ech gemengt. Ass der nach do? Nee, ech war ganz dohannen, dat alleréischt, weess de. Ah, nee, nee. Ech hoffen ech stierwen hei elo net. Maja, wou, wou ass déi beschte Plaz fir elo eppes ze maache fir net ze verhingeren? Méiglechst no bei eiser Basis, oder? Ok, Mister Two Faces. Jo. Wéi ass et? Huele si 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 grad bei bei de Leaderen oder bei. Ech hu keng Ahnung wou déi sinn, ech gesi keen. Ah de Sir hie leeft hei elo. Ja do. Probéieren ze kréien. Oh fuck en en Creeper hei bei eiser Base. Ech ginn hei uewe mol ausliiten. Fuck. Wat ass? Zerbaut scho rëm alles zou, schon direkt am Ufank vun der Bréck. Egal, dat ass net schlëmm. Spéitstens am Labyrinth wäerten se mussen opginn. Oh fuck, si schéissen mengen ech weider hei. Ja, et ass erëm erof. Asche. Ah, wann s wann s wëlls eran, da komm hei, ne? War mol. Hei sinn der. Hei. Also schon an net weidergebaut, stimmt. Ja, da konnt jo net funktionéieren. Ech sinn awer. Hutt der schon eng schéin TNT-Kanoun gebaut bei de Leaderen? Nee. Nee, ech hu keng Ahnung wéi dat geet. Onbedingt maachen. Maan dat elo. Kanns du dech drëm këmmere fir hei eppes ze maachen, eng eng Melounefarm oder sou? Jo, Maan mach der en ech. Eemer, maa mer en Infinite Spring. Ah sou, war de Luxlux fort? Hunn ech guer net gemierkt. Wow, Kisten! Ech hu grad kee Schwäert hei, sou. Ah, okay. Waart, ech ginn der all déi wichteg Saachen, probéier awer wierklech elo net ze failen. Ech? Ja. Okay, kënns dann dran. Dann hei u sech. Also. Hei ass da mol dat, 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 dat. Hei ass nach. Okay. Eisen fir Eemer wahrscheinlech. An ech gi lo mol Waasser sichen. Oder ech probéiere Waasser sichen ze goen. Okay, chill. Oh fuck. Wo ass nach Waasser? Okay, der zwee bei d'Kanoune sichen, nodeems ech bei sou eng Plantage muss dann Infinite Spring. Ja, war mol eng Plantage, Plantage, Plantage. Ah fuck. Verdammt, ech stierwe gläich vun Honger. Ech hunn nach 4 Brout. Ja, elo ass et ze spéit, ech ginn einfach mol hei virun. Fuck, okay, ech ginn awer net einfach hei virun, well hei ass erëm eng Spann. Okay, ech komme erëm zeréck, mat engem op jidde Fall mol. Hu mir nach iergendwou an der Géigend do Waasser vun eiser Base, also an der Géigend vun eiser Base Waasser? Do war eng Kanoun do sou am Bësch, do kanns obwuel ass nëmmen dann een Eemer. Ah mä deen hunn ech scho geholl. Okay. Sinn eng Kanoun gebaut, sinn eng Kanoun gebaut. Oh fuck. Oh nee, dat hei häss de net solle man. Nee, kanns du hei erëm, mir mussen hei erëm zoubauen, well si kënnen hei puer mol mat mat Déngen okay. drop schéissen. Deet mer leed, Ja, nee, dat ass am Stress. Fong schonn zimmlech cool, mee ass einfach, dat ass déck geféierlech. War mol, fuck. Z'iessen. Pit, wat, wat mëss du grad? Ech sinn am gaang déi éischt Woll ze huelen. An? Gesäit gutt aus. Elo kann ech bei déi schäiss Cave Spider schaassen. Fuck, si schéissen op eis Déngen. Ja, ech weess. Mee wat hues du da lo futti gemaach? Ah, se steet am Fong nach ëmmer scheiss, déi Kanoun, well se kréien eis Base nach ëmmer net. Ah, maja. Mee déi Mauer hei eventuell. Oh shit. Nëmmen nach zwou Häerzer. Si, hire, hire Schlag huet mech futti gemaach. Oh shit. Wat si man ass am Fong egal wat, well. Hir Kanoun kënne mer net bis heihinner. TNT fléit mol net esou wäit. Wou soll ech d'Farm elo bauen? Ma dat ass eng gutt Fro. What? Oh Hannert der fuck. Spann, hannert der. Mee ech stierwe lo souwisou, wann si mech kritt, da sinn. Okay.